Hoa here mā, nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. I mua i te fifi e tei tupu i te pū hiʻopoʻaraʻa faʻatau e rereraʻa manureva nō Tahiti Faʻaʻā, ʻua faʻaoti te taiete i te hepuma e 12 tino nō te hiʻopoʻa i te mau rereraʻa ʻia ʻore ʻia mau, mai tei ʻitehia i te ʻāvaʻe tenuare i maʻiri. Te amoraʻa i te tōroʻa faʻehau tūpohe auahi nō te ārai i te hōʻē maʻi, e rau noa atu mau fifi, e ʻite mai tātou i te teimaha o teie hopoiʻa, ʻia ineine nō te tāpaparū i te hōʻē fifi, Gaston Tunoa, raʻatira faʻehau tūpohe auahi nō te Vai Uta, tā tātou manihini mātāmua i roto i teie veʻa. E i te pae nō te oraraʻa poritita, inanahi nei tō te pupu A Here ia Pōrīnetia faʻatupuraʻa i tāna rururaʻa rahi nō te faʻaineine i te mau māʻitiraʻa nō nā matahiti e toru e haerehia atu nei, tumu parau o tā tātou e hiʻo ʻāmui mai, e te piti o tā tātou manihini a Nicole Sanquer, peretiteni nō teie pupu matie. ʻĀreʻa i te pae nō te tūʻaro, e haʻafaufaʻa mai tātou i te tataʻuraʻa haruraʻa ʻaito, amoraʻa tāpau tei tupu i Punaruʻu, te fā faʻaineine i te mau māʻona nō te heiva tūʻaro nui e tupu i te fenua nei. Hoa here mā, teie ia parau, hōʻē ʻati tei tae mai i teie taharaʻa mahana nei, hōʻē ʻati tei tupu i te tuhaʻa fenua nō Porapora, hōʻē taʻata tei marua nā niʻa i tōna ʻiri tāʻie, 50 tiʻahapa tōna matahiti, e ʻua faʻaruʻe mai ʻoia i teie taharaʻa mahana nei, te poroʻiraʻa i te ʻutuāfare ʻati, faʻaitoito ā i roto i teie nei ʻati o tā ʻoutou e faʻaruru nei, ʻaita atu tā mātou e poroʻi, fāriʻi mai i te tāpaʻo e tāmāhanahana. Terā, hōmai e haere roa tātou i te tahua manureva nō Tahiti Faʻaʻā, haʻamanaʻo noa na tātou i te ʻāvaʻe tenuare i maʻiri, ʻua mau te mau rereraʻa manureva, ʻohipa tei faʻataupupū i te pū hiʻopoʻaraʻa faʻatau e rereraʻa manureva, te tumu mea iti te mau rave ʻohipa, ʻua haʻapāpū atoʻa ra te taiete, 12 mau tino o te riro i te tae mai i teie hopeʻa matahiti, mai tei haʻapāpūhia mai e Jeanne Tinorua e Thomas Chabrol. Zulu, piste 04, autorisé au décollage, le vent, 010 degrés, 14 nœuds. I te ao e te pō, tē faʻanaho ʻetaʻeta nei teie mau tiʻa hiʻopoʻa i te mau tauraʻa e te mau rereraʻa manureva i te tahua tauraʻa manureva nō Tahiti Faʻaʻā. Mai te mau manureva faito rarahi, nō te mau rereraʻa i te ara, haere roa i niʻa i te mau faʻaroʻo naʻinaʻi roa, hau i te 150 mau rereraʻa o tē tāpurahia i te mahana hōʻē. Te pūʻāpīhia, tei roto ʻo Franck i te tau haʻapaʻariraʻa ʻite, 30 matahiti ʻoia i te hiʻopoʻaraʻa i te mau rereraʻa manureva i niʻa i te mau mātini roro uira. I teie mahana, tē ʻite mata roa ʻoia i te mau tauraʻa e te mau faʻarevaraʻa manureva. E tereraʻa ʻohipa taʻa ʻē roa teie, tē ʻite mata roa rava i te mau manureva, e mea rahi atoʻa o tē tere nei i niʻa i te tahua manureva. Nō reira, tītauhia ʻia vai ara noa. I roto i tāʻu piha ʻohiparaʻa i te mātāmua ra, hōʻē noa faito manureva o tāʻu e ʻite atu. E mea taʻa ʻē atoʻa te huru ʻaitauiraʻa o te mau manureva, tītauhia e haʻapiʻi i te mau rāveʻa ʻāpī nōʻu. Façon de parler aux avions. I roto i teie piha ʻohiparaʻa, tei niʻa ia i te mau mātini roro uira, te mau hiʻopoʻaraʻa, e te mau faʻaueraʻa e ravehia ra. Faʻateatea i te mau manureva e rere nei i roto i te raʻi, e aha ʻia ū, i roto i te hōʻē noa area, e naʻehia e 10 rahiraʻa manureva. Te tahi taime e ʻāmui rātou pauroa i roto i teie tuhaʻa nō te pae Raromataʻi mā, tītauhia e hiʻopoʻa maitaʻi i teie rahiraʻa manureva, i te mea hoʻi, eʻita mātou e ʻite mata roa i teie mau fauraʻo, e mea ʻetaʻeta roa mātou i niʻa i te mau faʻaueraʻa, ʻeiaha teie mau manureva ʻia piri roa i te tahi e te tahi. E hopoiʻa rahi tā teie mau tiʻa hiʻopoʻa e amo nei. Tītauhia e faʻaineine ātea i te ʻohipa, faʻaroʻo, e ʻia vai hau noa atoʻa, ei hiʻoraʻa, teie manureva Air France ʻo tei mau i niʻa i te tahua, inaha, hōʻē taʻata tītauhia e arapaʻau-rū-hia. ʻUa riro te mau tēpūraʻa ʻāpī o tē tae mai i te mau hepetoma i muri nei, e ei māpuhiraʻa aho nō teie mau rave ʻohipa. Donc, ça va pouvoir. E haere mai teie mau tēpūraʻa ʻāpī e haʻapātūtū i te mau pupu, ʻia ʻahu maitaʻi te tere ʻohipa. Te fā, ʻoia hoʻi, ʻia fānaʻo tā mātou mau horopātete i te tahi arataʻiraʻa faʻahiahia mau. Tē vai nei te tahi o rātou ʻo tē faʻaruru nei i te tahi mau tāfifiraʻa, i teie hopeʻa matahiti te tereraʻa ʻohipa e noho maitaʻi ai. La fin de l'année à peu près. Nō te amoraʻa i teie hopoiʻa, e 27 rahiraʻa rātou feiā hiʻopoʻa i tāpurahia i teie mahana. Tītauhia e anaʻehia e 35 taʻata hiʻopoʻa i te mau rereraʻa manureva, ʻia ʻohu maitaʻi te tereraʻa ʻohipa, 12 mau tihepu-raʻa ʻāpī ʻo tē tīaʻihia ra nō teie matahiti. ʻĀreʻa i Paea, fātata e piti hepetoma tō te mau rave ʻohipa nō te pū APURAD tāmauraʻa i tā rātou faʻaearaʻa ʻohipa, ei faʻahaʻamanaʻoraʻa tē ani nei rātou ē ʻia haʻamaitaʻihia te moni ʻāvaʻe aniraʻa taiʻore i fāriʻihia e te taiete. Te tumu, ʻua reva tōna faʻatere i te fenua Farāni. Nō teie rā taime e tupu faʻahou ā te mau tāuʻaraʻa parau i teie mau mahana i muri nei, e faʻaroʻo mai ra tātou i te manaʻo o Cathy Nouveau, uiuihia i teie pae avatea e Nicolas Perez. E ʻoia nei, ʻo ʻite mātou e tae mai te peretiteni, teie nei tō roto nō te ʻoha mātou i te tīaʻiraʻa, ʻia tītauhia mai tō mātou mau tiʻa nō te fārereiraʻa, e nō te tāuʻaraʻa parau. Te tahi atoʻa parau nā tātou, i muri mai e pae mahana, ʻua iritihia te faʻaearaʻa ʻohipa i te fare moni Banque de Polynésie, i nā pō nei tō te mau tiʻa ʻāupupu tuʻurimaraʻa i te hōʻē parau faʻaau, tā te mau tiʻa ʻāupupu ra i haʻapāpū, e vai ara noa rātou i niʻa i te tiʻaraʻa o te feiā rave ʻohipa. E mai Faʻaʻā haere roa tātou i Tevaiuta nō te haʻafaufaʻa mai te tōroʻa o te mau faʻehau tūpohe auahi, teie manaʻo ineine nō te tāpaparū i te hōʻē ʻati, e tāpeʻa mai ra tātou i te faʻaineineraʻa e ravehia ra e te pū faʻehau tūpohe auahi nō Tevaiuta, te mau faʻaineineraʻa ʻo tei ʻāpeʻehia atu e tō mātou nei pāpaʻi veʻa, ia Davidson Bennett. 35 rahiraʻa faʻehau tūpohe auahi i te pū nō Mataia i Tevaiuta. Taʻata tōna tōroʻa e te tiʻaraʻa, haʻamauhia te mau tāpura ʻohipa i te mau mahana tātaʻitahi e te raʻatira rahi. Mai te mea ra ē, e vai ineine noa te mau faʻehau tūpohe auahi nō te hororū atu i niʻa i te tahi ʻati, e tiʻa atoʻa ra ē, e faʻaineine maitaʻi ia rātou, ʻa tahi, faʻaineine i te pae o te tūpoheraʻa auahi. Ok, Bob, conducteur, nous sommes confrontés à un local en fumée. Afin d'éviter la propagation et en vue de l'extinction de ce feu, je veux une LDV, sous-diviseur alimenté. Bon. Terā mea, terā faʻaineineraʻa pauroa te mahana. Hōʻē taime ʻua faʻataʻa hoʻi nā te mea raʻatira o teie pū tūpohe auahi nei nō Tevaiuta. Mahana monirē haere roa i te tāpati. Tē vai ra hoʻi te hora faʻataʻahia nā te raʻatira. Faufaʻa mātou e tae i terā te mahana, rave te nō te pae auahi. Hau atu i te utaraʻa maʻi, e faʻaineine atoʻa ia nō te faʻaora i te taʻata ʻia tupu anaʻe te tahi ʻati purōmu. Mea ineine maitaʻi rātou parau mau mahana, parau mau mahana, ineine mātou, rātou pauroa, mātou pauroa. Tō terā, si tē vai ra te fifi nī te ʻati purōmu, ʻaore rā nī te mouʻa, nī te miti. Nō terā tā mātou ʻohipa, nō haʻaineine maitaʻi tā tātou, nō terā mau ʻati. E pū faʻaoraraʻa taʻata i niʻa i te moana atoʻa, tā Tevaiuta, i niʻa atoʻa rā i te mouʻa. Hōʻē ʻati nī te mouʻa, teie nei, terā mau feiā tūpohe auahi, nā rātou i haere i niʻa nī te mouʻa. Tā rātou ʻohipa haere nī te mouʻa, tē vai ra taura, tē vai ra, reo Tahiti, reo Farāni, te civière, civière de mousqueton. Mea faufaʻa nō haere nī te mouʻa. Donc, te mahana faufaʻa, e faʻaineine maitaʻi terā mau feiā tūpohe auahi. Hau atu i te mau faʻaineineraʻa i te taʻata, e tiʻa atoʻa ia rātou i te hiʻopoʻa, e te tāmā maitaʻi i te ʻāua, e te mau materia atoʻa, ʻia tere maitaʻi te tereraʻa ʻohipa a te feiā tūpohe auahi nō Tevaiuta. E tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini mātāmua ia Gaston Tunoa. Gaston, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻia ora na, Tino TV, te fāriʻiraʻa mai tāua teie nei pō, e ʻia ora na tō tāua nūnaʻa e faʻaroʻo mai ra ia tāua i teie nei ʻāruʻi. ʻAhani na Gaston, teie e tōroʻa tā ʻoutou e amo ra, e ʻere noa nō te ārai i te maʻi, ā? Teie tōroʻa tā mātou e amo ra, e ʻere te ārai maʻi noa tā mātou e haere ra. Tei niʻa atoʻa mātou te auahi, tei niʻa atoʻa mātou te mouʻa, tei niʻa atoʻa mātou te moana, tei niʻa atoʻa mātou te mau fifi e faʻaruruhia ra i roto teie pereʻoʻo e uta ra, te mau ʻatura mōrī. Nō te mea, terā atoʻa e faufaʻa mātou e faʻaineine atoʻa e ārai atoʻa i niʻa i terā mau fifi o tā tātou e nehenehe e tupu mai. Gaston, ʻia tupu anaʻe hōʻē ʻati ʻaore rā hōʻē ʻohipa rū, mea nāhea ʻoutou i te faʻanahoraʻa? ʻIa tupu na te ʻati, tei niʻa te niuniu. ʻIa tau na mai te niuniu a te taʻata, e riro mātou i teie, e ani atu ai, e aha atu ai. Parce que te reira paʻi te mau taʻo, te mau faʻanahonahoraʻa, e ani mātou, e aha te fifi i tupu iho nei. Mai te peu e vahine hapū, e tere atoʻa mātou. E mai te peu e teie e ū pereʻoʻo, e tere atoʻa atu mātou. Mau fifi atoʻa o tē nehenehe e tupu i niʻa i tō tātou nei fenua, Teie nei, teie ʻo mātou e parau ʻo Tūpohe Auahi, nō te mea tē vai ra te mau feiā ʻo faʻaineinehia e rātou, i roto i terā tiʻaraʻa, terā tiʻaraʻa, terā tiʻaraʻa. Hau roa atu, tē ʻite atoʻa ra te manaʻo hōʻē e vai nei i roto ia ʻoutou, mai te mea e tupu noa atu hōʻē ʻati Punaʻauia e ʻāmui mai tō Faʻaʻā, tupu noa atu hōʻē ʻati Papeʻete e ʻāmui mai tō Punaʻauia. Te reira, terā faufaʻa nō roto mai tēnā ʻoire, tēnā ʻoire, nō te mea roto ia mātou nei mau feiā ʻo Tūpohe Auahi, tē vai ra terā turu, terā turu faito ʻore, terā turu faito ʻore, nō te haereraʻa tauturu tēnā ʻoire, tēnā ʻoire, ʻo tei topa roto tēnā fifi, teie nei ʻati, teie nei ia mātou, nehenehe, e ara atoʻa ra mātou, e faʻaineine atoʻa, te tahi mau fauraʻo atoʻa, te tahi mau mauhaʻa, nō te haereraʻa ʻoia i niʻa i tō tātou nei ʻoire, hau aʻe paʻi ia mātou haere atu i tēnā, tauturu tēnā ʻoire paʻi hōmai. Gaston, tē ʻanaʻanatae atoʻa ra te feiā ʻāpī, e amo atoʻa i teie tōroʻa i tā ʻoe hiʻoraʻa. Tē vai ra te ui ʻāpī, tē ʻanaʻanatae ra, tē vai ra, ʻaita e ʻanaʻanatae ra, nō te mea, roto terā tiʻaraʻa faʻehau Tūpohe Auahi, e ʻere atoʻa mea ʻōhie roa. E ʻere mea ʻōhie roa, nō te mea, e ʻohipa fifi roa atoʻa te reira mai te peu, ʻaita e mātou, roto te mau taʻata, e ʻū nei te parau ʻo e fatifati, e aha atu, e niho te hōhoʻa o te taʻata. Te reira tā mātou e hinaʻaro ra haʻapāpū mai te taʻata hinaʻaro e tomo mai niho terā tiʻaraʻa, ʻaita tōna faito ʻore. E rave ʻoe tā ʻoe tāpura ʻohipa, e roto te hānere o te oraraʻa, o tā ʻoe e pūpū ra nō tā ʻoe ʻohipa, 800, 80 nī te hānere, o tā ʻoe e pūpū ra nō tā ʻoe ʻohipa, e 20 nī te hānere, nō tō ʻoe ʻutuāfare. Tōna auraʻa Gaston, tītauhia ʻia vai ara noa, ʻia tupu noa atu hōʻē fifi. ʻAita e hora. E, ʻaita e hora. Mai mahana mātāmua nō tēnuare, tae noa atu 31 nō tetepa, tītema, tītema. Tā 365 mahana, 24, nō 24 hora. Gaston, tā uiraʻa hopeʻa, tē ʻite nei tāua 11 ʻati purōmu tei tārenahia i teie mahana, e aha te tahi poroʻi hopeʻa? ʻUa faʻaara tātou. Nō reira, ʻua hinaʻaro haʻamāuruuru mai te Tino TV, tae noa atu ia Pōrīnetia Tahi. Teie mau parau faʻanahonahoraʻa o tā ʻoutou i pūpū hora, nō tō tāua nei nūnaʻa. E parau noa ia tātou, e parau noa ia tātou, ʻeita tātou faʻaea te parau. Nō te ārairaʻa teie mau fifi, nehenehe e tupu ra i niho tō tātou nei fenua. Tē piʻi faʻahou ra. ʻIa, nā te taʻata tā te tahi. Nāna. Nāna e faʻaoti tōna parau. Mai te peu e tupu teie fifi, ʻo tāna i hinaʻaro ra, nā te reira taʻata e amo mai tāna hopoiʻa. Gaston, māuruuru maitaʻi i te tāpaparaʻa mai i tā tātou veʻa, ʻaita atu e poroʻiraʻa nō ʻō nei atu, faʻaitoito ai i roto i teie tāpura ʻohipa e amohia ra e ʻoutou i te mau mahana atoʻa. Māuruuru maitaʻi. Terā, homa, i muri mai i te māʻitiraʻa purotu vahine nō Punaʻauia, ʻua haʻamata atoʻa te ʻoire nō Papara i te faʻaineine i tāna māʻitiraʻa purotu e tāne, 10 rahiraʻa o rātou e pae taureʻa vahine, e pae taureʻa tāne, i te matahiti 19 ra te tupuraʻa, te tataʻuraʻa hopeʻa, i rotopū ia rātou tō mātou nā ʻaito vahine ia Mātai Horai e ʻo Laure Philibert. Mai te 17 e tae atu i te 22 matahiti tō teie feiā ʻāpī, toru ʻāvaʻe tō Heivarau i Papara ʻimi noa ra i tāna nā purotu e tāne, ʻua ʻitehia mai. ʻUa hiaʻai ʻahau te ʻoire nō te faʻatupu ʻahau teie ʻōroʻa, teie māʻitiraʻa, e nā roto ia teie tāʻatiraʻa Heivarau i Papara. Nehenehe parau mea haʻaviti hoʻi e feiā ʻāpī nei, e? Mea haʻaviti roa paʻi tamāhine, tae noa atu paʻi tamāroa. Pauroa ʻua rē aʻe na mā rātou, e? Pauroa mea ʻaravihi, mea nehenehe mai te faʻaitoito. Nō teie pō faʻaineineraʻa nā rātou, nō te mea te rahiraʻa o rātou i mau piahi, piti tei ʻore i tae mai, te toeʻa ra, te taʻahiraʻa i te tiʻa poroteitei, te iʻeiʻe, e te tiʻaraʻa i mua i te taʻata tei haʻapiʻihia ia rātou, tē vai atoʻa ra mai ia Roan. Mea faufaʻa te māʻitiraʻa nō tōʻu māmā rūʻau, Irene Atu. Mai te tītema ra te haʻapurararaʻahia, e toru ʻāvaʻe tō rātou tīaʻi-noa-raʻa nō te tāpaʻoraʻa mātāmua i te tamāhine, tei tāpaʻo mai, e tae roa te mahana. Mai teie atu e tae atu i te ʻāvaʻe mē, faʻaineineraʻa tāmau ia te mau taureʻareʻa, e te māʻitiraʻa, i te 10 nō mē, i Hotumaru. E hau tātou ʻua fāriʻi mai ai te piti o tā tātou manihini, inanahi nei ʻua rave te pupu ʻāhere a Pōrīnetia i tāna rururaʻa rahi e te reira i Mamaʻo, e piri i te 200 rahiraʻa taʻata tei ʻāmui atu i roto i teie fārereiraʻa, e rave rahi mau tumu parau ʻo tei vauvauhia, te mau māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire tae noa atu i te mau māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa rahi, e tupu i te matahiti 28, e nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau e fāriʻi mai tātou i te piti o tā tātou manihini ia Nicole Sanquer. Nicole, ʻia ora na. ʻIa ora na Manutahi, e tō te huiraʻatira e mātaʻitaʻi mai ia tāua teie pō, ʻia ora na, hōʻē tāpaʻo faʻaitoito nō teie ʻutuāfare e topa i roto i te ʻati pohe. Nicole, ʻua tupu te rururaʻa rahi a te pupu ʻāhere a Pōrīnetia, ei faʻaineineraʻa i te mau māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire? E nā mua roa, e hōʻē rururaʻa nō te faʻahanahana tō tātou toru matahiti o ʻāhere a Pōrīnetia, e nō te hōʻē pūhoʻuraʻa o te ʻohipa i rave mai i roto i terā toru matahiti. E hōʻē rururaʻa nō te faʻaineine te mau māʻitiraʻa tāvana i te matahiti i muri mai. ʻUa ʻitehia ē ʻua haʻamau ʻoutou i te tahi mau tōmite ʻohipa i roto i terā e terā tuhaʻa ʻoire, ʻua pāpū ʻoia ʻoutou vai mā te mau upoʻo tāpura i roto i te mau ʻoire rarahi? Nō, ʻaita roa atu, nō te mea ʻua faʻaoti mātou nā te pupu ʻāmaʻa i roto i te mau ʻoire atoʻa, te faʻaoti te upoʻo tāpura, te tiʻa i horo i roto i terā māʻitiraʻa, e ʻua tae teie nei i roto i te tau faʻaineineraʻa, e ʻua faʻatupu mātou hōʻē haʻapiʻiraʻa, nō te faʻaʻite, nō te haʻapiʻi i te mau tiʻa nō mātou e hinaʻaro e horo. Te mana o te mau tāvana, te mana o te mau mero, te tāpura faufaʻa o te mau ʻoire, e i roto mātou i terā tau faʻaineineraʻa, e ʻua fārerei mātou te mau pupu atoʻa e horo i roto i terā māʻitiraʻa, e te fā tā mātou e faʻaoti ananahi ra, terā, e te ʻāhere a Pōrīnetia, te faito o te 30 i niʻa i te hānere, te mau tiʻa ʻāhere a Pōrīnetia i te mau ʻāpoʻoraʻa ʻoire o Pōrīnetia. ʻUa ʻite atoʻa ra tāua ʻua faʻaʻāpīhia te tōmite ʻohipa, te tōmite roto o ʻāhere a Pōrīnetia, e aha te tahi manaʻo? E ʻua faʻaʻāpī mātou nō te mea, ʻua ʻite tātou, ʻaita te mau taʻata i roto i te tōmite, i te E tae pinepine nei. E tae pinepine mai te mau rururaʻa, e ʻua faʻaʻāpī mātou tā mātou tōmite faʻatere, e ʻua faʻatupu atoʻa mātou hōʻē tōmite taʻa ʻē nō te mau peretiteni o te mau fédération ʻāhere a Pōrīnetia, nō te faʻaineine terā māʻitiraʻa. Nicole, taʻa noa atu paʻi teie rururaʻa, tei hea roa atu ra te parau nō teie paʻepaʻe autonomie ʻāmui tātou? ʻUa ʻite ʻoe, ʻua faʻatupu mātou terā paʻepaʻe autonomie nō te mau māʻitiraʻa o te ʻāpoʻoraʻa iriti ture, ā. Terā rā, teie nei, e fārerei nei mātou te mau tāvana tāpura nei, e fārerei atoʻa mātou te mau taʻata tē hinaʻaro e ō i roto i terā hororaʻa tāvana, e nehenehe parau, mea taʻa ʻē roa te mau ʻoire, ā, tē vai ra terā pupu autonomie, e vai roa, e vai ra ʻāmui, ā, nō te faʻaineine i terā mau māʻitiraʻa, i roto rā terā mau ʻoire, ʻaita e pāpū atu, pēnei aʻe e horo ʻāhere a Pōrīnetia i niʻa iho i tōna tāpura. Haʻapoto noa mai ʻoe, Nicole, tōna auraʻa, e horo noa ʻāhere a Pōrīnetia i teie mahana nei, ʻaita hōʻē tāpura māʻitiraʻa ʻōna anaʻe? Nō te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Nō, mea ʻē te faʻaotiraʻa i niʻa iho te mau fārereiraʻa, tuatāpaparaʻa, e te fā tā mātou e faʻaoti, ʻia tae ʻāhere a Pōrīnetia i terā faito, 30 i niʻa i te hānere o te mau tiʻa ʻāpoʻoraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Nicole, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai roto i teie veʻa, ʻaita atu hoʻi e poroʻiraʻa, faʻaitoito i roto i te mau māʻitiraʻa e fā mai nei, E māuruuru maitaʻi iā ʻoe. Māuruuru. Terā hoa here mā, tē piri nei tātou i te pae hopeʻa o teie veʻa, i te pae nō te tūʻaro, teie iho ā rā fārereiraʻa. Turuhia mai e te ʻāmuitahiraʻa amoraʻa tāpau nō Pōrīnetia nei, tei tupu i Punaruʻu te fā. Te faʻaineineraʻa ia i tō tātou mau ʻaito e reva atu i te fenua Palau, i teie ʻāvaʻe tiurai i muri nei, tae noa atu i te heiva tūʻaro nui nō Pātitifā, e tupu i ō tātou nei, te mau pūʻohuraʻa Aromateriʻi te hau, i niʻa i te mau hōhoʻa a Oriano Tefaua. I roto i te tuhaʻa Master 2, 110 kiro, e ʻere teie i te maereraʻa rahi, ʻo Eriata Ratiʻa te ʻaito. Fetiʻa ʻauro, i muri e rave rahi mau tataʻuraʻa o tāna atoʻa i mau atoʻa mai te tiʻaraʻa ʻaito, i te fenua Farāni, e i te fenua noa nei. E fifi tō tāpeʻapeʻa noa ra te tūreira tāpau, nō te mea, iāʻu teie mahana, manaʻo vau e amo noa hōʻē noa amoraʻa nō te parau nō te épaulé jeté. E manuia mai teie mahana, hōroʻa mai te fetiʻa ʻauro, e haʻamāuruuru te Atua. Tataʻuraʻa haruraʻa ʻaito nō Pōrīnetia, ʻo tei ʻitehia te ʻanaʻanatae rahi o te feiā ʻāpī, e inaha, 20 tiʻahapa rahi rātou ʻo tei tataʻu atoʻa na, faʻaineineraʻa atoʻa ia rātou i te tataʻuraʻa test event e tupu i te matahiti i muri nei. Nā roto te aniraʻa te tiʻa nō Pātitifā ʻo Paul Kofa, e faʻaineine, nehenehe e faʻaineine hōʻē tataʻuraʻa i nei, e faʻaineine te mau tiʻa atoʻa nō Pātitifā, e haere mai teie matahiti i muri mai. Nō teie rā matahiti nei, e maha o rātou mau ʻaito i matara mai i roto i teie tataʻuraʻa, tē reva atu i te fenua Palau, nō te tiʻa atu nō Pōrīnetia, i te ʻāvaʻe nō Tiurai i muri nei. Teie mahana i faʻatupu ai teie tataʻuraʻa nō Pōrīnetia, nō te amoraʻa tāpau parauhia terā haltérophilie. E faʻaineineraʻa atoʻa te mau tiʻa e reva i te fenua Palau, nō teie tataʻuraʻa e faʻaineinehia nō rātou. I te pae hopeʻa o te tataʻuraʻa, ʻua fānaʻo atu ʻo Teihoariʻi Buchin e ʻo Tuteari Ebb i tā rāua parau tūʻite taʻata faʻaineine. Parau tūʻite ʻo tei haʻapāpū i tō rāua tiʻaraʻa taʻata ʻāpeʻe i tō tātou mau māʻona i te tataʻuraʻa tūʻaro i te fenua Palau. Terā ia hoa here mā, nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope i teie veʻa, i roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Davidson Bennett, ʻāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou nau manihini, ananahi pō nā Vaitiare Nauta e pāina mai tā tātou veʻa, te poroʻiraʻa mai ʻō nei atu, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.